Mi welais Jack Gydo yn eistedd ar y ben to, het wen ar ei ben a dwy goes bren, ho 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 ho. Mi welais Iarfach yr haf yn mynd i werthu ffa, fe gwerthodd y rhes a chollodd y pres, ha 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 ha. Hen fwnci bach o lun a aeth i dynnu llun, edrychodd yn syn a chwarddodd fel hyn, hi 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 hi. Hen geiliog dandi do a redodd i'r cwt glo, mi welodd gêm mawr a gwyddodd fel cawr go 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 go. Daeth mochyn bach i'r dref i chwilio am bwys o de, fe welodd i'r bach yn rhwlio mewn sach, he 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 he.